Pini Jangmi kethom arni an abangke Indian lockdown nikep kechok arni anlo. Coronavirus avur Assam angkang along seta nangjompit an penlo. Pini nikep kechok arni an abangke bang ingkoi atum la coronavirus avur positive angthek longpon tanglo. Bonsitame Karbi Anglong angkang along abangke non pu-an sitame majok abangphu bangphi sitame coronavirus positive kelongpo ang abirta nelitum longponpelang. Lapu anat Diphu rongsopi ahithi along sang kecho-endun atum, BPL sang kecho-endun arat atum penang an kachetodun nelitum thekponlong. Lapen sang akhulat pen chenglok dovai kachonam akhulat ingpujai asonsi nelitum thekponlong. Lapen lapu anat Hemkonglongso amokha ke chelengphun asonsi nelitum thekponlong. Lapen Diphu rongsopi ahithi along non amat ke suluk sudak avepinlang lapen ingsamjin pensi laso Indian lockdown chunponbomlang. Diphu rongsopi ahithi angbong along pen ihum han kejor akhulat nelitum thekponlong. Laso akhulat along ihum vetsi alanglitum ingpuponchot. Lapen alanglitum rat kesung ahut alanglitum ali cho-ensi han abang ador keso labangke sining angsong dikai anpansi alanglitum kejorpon. Arnivang kejor pen alanglitum ador double si ke-enpon. Lapen isi kemanghumeme alam abangke labang henlo, alanglitum ladak khulat along kedam atum aphan alanglitum kecharsam alang thikponpe, lapen lapu anat dovai sitame alanglitum biponpe. Kedamtang administration atum pen pachinipon ateng pulotangte khulat along tin along sitame alanglitum kecharsam lang bipon nangji, lapen pu dovai puta bipon nangji. Puvoiphit sitame alanglitum pini la sai asai dengponpe. Virus avur mate COVID-19 avur pirthe adang along sitame chethangkup anpin do. Laso aputhak non Karbi arat atum sitame cheroktok doponbom tanglo. Alanglitum sitame methang methang alongri mate methang methang havar arong along keraikom mate tovar karangkhat asai dengponbomsi akimi amonit mate pangthek rekthe amonit aphan methang arong along kepalut longledetji aphan alanglitum sai dengponbomlo. Nelitum Langsomepi kedo arat atum labangso tovar nangkerang ipet athe ke ladak Sanbur ketok dolo jo. Assamese alam pen, English alam pen, Karbi alam pen. Labangso kerang ipet athe ke kechethangplup, pirthe adang ta kechethangplup coronavirus akeso. Labangso akeso non ilitum arong rup along ta nangkeleji angring dokok ajoine si, labangso angring pen, labangso akeso pen kejokdunji aphan akaprek abidi atovar nelitum ta longthekthedetlo. Pusi non nelitum rong pen kechengvai kecherai abang ke lahelo. Bahira kedo atum pu vang longle, pu arlo nelitum rong arlo kedo atum ta pu bahira chedam longle, chevang longle. Lake nelitum sorkar pen kepethik aron ta nelitum ta kekroidunlo. Isi abang nelitum ta kechere mek aphanlo. Labangso kechere mekji aphansi non lahai hai keso kesung nanglele aphrang pen nelitum labangso tovar kerangkha pen chinine pin amonit atum aphan ladak nangkepalutji aphan allowed pipe. Mate dak rong rup leadership akeja atum aphan arjuje tik ke nelitum arong rup arlo angkang along nangkepalut longledetji aphansi pini nelitum labangso tovar ke kerangkha mate kebon-i athe ke lahenlo, labangso virus akeso pen, labangso corona akeso pen nelitum kejokji aphan. Lasi mane aphan aning oilakji aphan kali, mane aphan pasiksakji aphan le pini nelitum labangso atovar ke kerangkha kali, bonta kechethangplup labangso kali me akeso pen kejokji aphansi nelitum labangso atovar ke rangkha ponlo. Lasi neli lamthe ikok kalo. Kardom. Pini methang arong lo, karongpi arong, keduk kesung, ajoine pen kecho longle, kechun longle pen kesung so kali, lasi nelitum mekar aphan punon, anyar aphan punon me pini an abangke jo government pen athuhin cholonglelang, lasi sir, Autonomous Council, CEM, EM, MP, MLA, sir, CEM Tuliram Ronghang sir aphan chinilo je, Garo arong aphan, Garo Rongpi aphan, arong aphan nangchelang ponji aphan bor-i pon jo, bor-i pon tha pulo. Lapen thu duk kesung dak do. Dak Modi, Prime Minister Narendra Modi pen pudam ning koresi kebon pon. Laso ateng pen nelitum Garo Rongpi arong tame ahem ahem tin tame chidorem angse. Non abangke ahan ave, asang ave, angki ave, ajat ave angselo, kesung angselo. Lasi kopuson pensi jo government pen ma council pen ma koson pensi rap pon thek pharmacy. Nelitum rong asor lo, nelitum mekar atum hok tame nangpulo neliphan chiningrilo, lasi nangtum kerap ponji aphan, paprapji aphan, palongji aphan chiningri ponlo. Lason thaksi la-an dosi jo, lason ta kali, ason son scheme ajat avepin lang. Garo Rongpi ke 1917 establish ke. Garo Rongpi arong ke 1917 establish ke. Sitame non pu ajat ta avelang. LP school do, Upper Longni LP school do, la melo. ME school avelang, high school avelang, ajat avelang. Lasi nanglitum nangkerap pon thekji aphan ansi jo chiningri ponlo. Neli athai ke ave tame pu nangkoklo non jo. Rong asar ahin pen pu neliphan arpu nangpi ponkok. Lasi neli men ke Rajen Rongpi pu. Sitame neli men ke Rajen Rongpi pulo, lasi rong keduk kesung pirthe ajat sitame neli ke ajat ta pipon thekthe rong asar chot apot, lasi nangtum aphan sar atum aphan chiningri ponlo je, nangkerap pon thekji aphan chiningri ponlo Arnam atum. Kardom sar deo. Ansi pajut pon thekji aphan ajo ako jo ansi parapji aphan deo Arnam atum. Kardom sar atum.